Ajikali sobse dunia te popular thaka moi ekta kiba koi dibo de. Facebook khula logot phojor din sam rati ketiaba Facebook khulibo sob manu laga bi. Hi everyone, you can support me by sending stars. They help me earn money. Enika na, sob manu la Facebook te bi etu e likhi kena ase de. To, ajikali sabi, manu khan, sob manu, dunia manu khan Facebook te eman kam kuri ase tu na. To, phojor uthibo, moi to moi sobse age uthise koina uthile to, manu khan to moi la age te, moi uthile to, morning te, videos khan, photos khan na, tinta, charta upload kurina thake de. Kiman baji te bi uthi najane de. Moi tu joldi ase, moi bi kuribo koina uthile manu khan tu man tinta, charta upload kurina rakhe de. To manu khan iman kuri ase, etu karne moi bi kuribo lagibo. Etu karne moi photos khan, videos khan ek din pra kiman dali ase, moi ke sai na alsi nahobi de, moi bi manu ki kuri ase, etu moi bi kuri ase de. Etu karne moi ke alsi nahobi, ajikali Facebook te sob manu kam kuri ase de. Thank you. Sister, apni khan toh FB te reels dali kena aro video upload kuri thaki ase, hoilebi moi khan toh YouTube te content banai banai kena ekdam alsi hoise de. To apni khan hoilebi FB te reels khan dali thakibi, aro moi bi YouTube te content dali thakibo.